Matthew chapter 24, verses 45 to 50. Kahāng khanganā eina makhanganā rao. Chithākha kahāng khanganā kala thangkhama shimva china shimkhurwui kashok kazang saikora yangmikhavai kala atam chālāk eina khangatei raobingli kashak kazā khuimikhavai otsin horsang khami rao chi khipākhala. Akhavana kharā tharan chithāda sāsāda rātheikakhuiya rao chi sokhamina. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, akhavana rao chili awui khalalei lan saikorawui tungli chipamra. Kha makaphā rao china a khalatta iwui akhava marāfumara da phaningda, awui rao ngasotnaobingli shaophokurakha kala khamaripbingli zārum mangarumakha, rao chiwui akhava china raona machihānkasā zimiksho kala makathei pung chili hanungda ali tandi mira, kala phākakhaningbingli ngasoda hairumhaora. Chili mibingna kachapla chapra, ahāla tarira. Nganākhuikahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.